teatrivaataja, tere tulemast punk-laulupeole! Nagu näha, siis meeleolu on siin üle, olgugi, et väljas on 30 graadi sooja. No rääkige, kas punk on lahe? Jaa! No mis teeb punkist lahele? No, mis on kõige kõvem punkilaul üldse? Tema salli, tuhatase täis! Teie soitu liige on võimatu! Siin ei uppuda! No milline on tõeline punkar? Kui mina tahan hakata punkariks, mis ma selle jaoks tegema pean? Kuule olema, sa pead seda käristama. Mis on näiteks punkarine põhiasjad, et kui ma tahan saada tõeliselt punkariks lisaks soengule, mis ma veel tegema pean? Näita ründust. Nagu näha, siis rahvas on väga hulluks läinud, et võibolla see päike on teinud tõesti oma töö, aga ikkagi ilusad punk elamus teile.